Uknak le zeizong ngeitu na bia in zeizong na ser. Ṭhawnnak in a khatmi na bia zungzal in a hmun dingmi na bia cu ka ke ca mei-inn ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam. Na fa si ding na ka thim. Zungzal nunnak na ka pek. Kan thangṭhat lai khuaruah. Hello, hello. Tuzing zong dam tein a kan phantertu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan caan a cin ko caah hin kan kan caan kan van hman la le keimah nih Bible relnak le thlacamnak ka nei la le kha ni khan worship a kan hruai le mah le caan ah khan hman khawh ding i Bawi Khrih min kan sawm hna. Keimah nih Bible thiang relnak le thlacamnak ka nei la. Bawipa cu Bawipa cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Pathian cu zeitik poah ah a kan bawm zungzaltu si. Kan har caan kan herh caan zongah zeitik poah ah amah lawng hi a kan bawm zungzaltu kan herh ve zungzaltu si ko caah Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlacam hna sih. Bawipa na min thiang kan thangṭhat kai lawm. Tuzing nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek cungah kan i lawm tuk. Na min thiang kan thangṭhat kan pum kan thok cang lai. Hramthok kan dongh tiang nangmah nih Pathian Thlarau Thianghlim kan telpi ko. Kan nunnak kan zeizong vialte na kut chuah chan in khamhtu Jesuh in lawngmo chan hna kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kan zapi a dir khomi kan dir hna lai worship in kan Pathian kan thangṭhat lai. Amen. Pathian nih a Fapa kha zuah in lo in keimah ca thi awkah run thlah cang. Vailam cungah, vailam cungah ka sualnak kha a phorh i sualnak chungin ka luatnak a thi. Sile tuni zong damnak he lam a kan hruai i caan ṭha kan zaangfahtu hmasabia kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni ah Pathian thangṭhat a rak chuakmi Cungnung Bik Pathian fanu fapa Bawipa nih nan herh ning cio tukin a thluachuah za he lam in hruai ko hna seh ti kha hika lei in von lunglawmhnak von thanh kan duh. Tuni ah Pathian thangṭhat ah a rak rai caan a hmangmi vialte in siah pumpak in Pathian rak thangṭhatmi vialte khuazang hlei nan cawinak le Pathian rian caan an i pumpeknak Bawipa tung nih thluachuah an pe ko hna seh. Atu hi kan Khrihfabu chungin khualtlawngmi tete zong kan van um i tuni hi mipum zong kan van tlawm deuh ngaingai. E kan ve ah hika kan Khrihfabu ah zung le zal kan i bochanmi hna i kan nu kan pai can in si lawng si loin mino lei zongah CE lei zongah an chung ten zei ko poah kan i bochanmi hna i Sia David Lian te zong kha an kan ṭhial tak cang. Khika hmun ah Pathian rian kau deuh i ṭuannak ding ca an kal ca khan cu an kalnak ahcun kan pastor te siah Khrihfa upa chung zong zongah mi zeimawzat nih midang tete zong nih va thlahnak an neih hna i dam tein khika zong an phan. Khika hmun caan an hman dih hnu ah thaizing lei zong Bawipa nih a rem a ti ahcun dam tein ra kir khawhnak ding zong kha thlacamnak in von bawm hna usih timi kha hika lei hin von thanh le von in sawm kan in duh hna. Cu lawng hmanh si loin hika von sawm le von in thanh kan in duhmi hna cu kan Khrihfabu ah cha school siama a ṭuannak an siseh, cu lawng hmanh si loin mino lei ah siseh, lamkip in kan i bochanmi siama a cer zong hmaizarh Indianapolis ah puai tuah ding pasal nei ding a si cang. Kan Khrihfabu te kan dihlak tein sawm dih kan si. Phaisa te zong an rak kan pek dih cio. Cu lawng hmanh si loin a hlei na tuah thawng zong van kan thanh. Motor umkalnak ding a si zong zeizong vialte anmah family nih tlamtling tein tawlrel dih i a si kho ahcun ning ani zing in dam a vei ah kan i thawh lai ti si. Khakha khon a la kho paoh le caan a pe kho mi paoh paoh zaangfahnak te a si khawh ahcun ning ani zingka ah anmah inn ah si ṭheo ko lai dah, anmah inn ah tonnak si te lai i kha khan a kal ding paohpaoh ning ani zing in i thawh a si te lai timi kha hi ka van kan an van kan sawmmi si. Cucu van thanh le van in sawm chih kan van in duhmi hna an si. Cu lawng hmanh si loin hmaizarh hi caan hmangtu ding kha atu tiang kha kan van thlah kho rih lo. A ruang cu siamah tuang kha khua le van tlawn ca si. Hmaizarh cuk ah thlah kho le thanh khawh kan van i zuam lai. Minung tam deuh paohpaoh cu ai manhmi cu khiah mo puai ah puai ah khan kal dih ding a si caah a tangmi hnih khat te zong kha pumhnak um thotho lai. Khai tik zong ah caan in kan thiahmi tete kha hman khawh van i zuam hna si timi kha hika in zaangfah nawl kan in duh hna. Cu lawng hmanh si loin Cun hmaizarh kha khual an tlawn dih lai caah cun siasiam ah te zong kha atu hi kan cha school siasiam ah oi khat ah thlakhat chungah minung pali nih atu hi siama a sung te bawi bik te an van kal le bang cun minung pali nih khin siasiam ah kha vei ah rian ruah maw a hmun dang ka dang atu a siama a cer a siah pasal a van neih midang dang an siah a siama yang te siah a kan ṭhial tak cang ar kan set le a kan thawn tak cang. Asia siam ah te minung pali an bau. Cu lawng hmasa lo hmaizarh kha puai i kal ding tete le vei an tam cah khan hmaizarh zong kha cha school kai kha um lai lo timi kha hika hin von thanh kan von fial mi si. Cu lawng hmanh si loin sia siam ah te ah rian pumpek a duh ko mi kha ha poh te kan welcome tiah an CE director nih khan a ka chimh mi si. Cu zong cu fale ca ve ah caan ka pe kho ko lai timi zong kha sawm kan si, kan zapi te tel khawh kan si timi kha hika lei hin von thanh le von in sawm kan duh hna. Cu lawng hmanh si loin tuni caan hmangtu vialte dam lo ruang ah phunphun ruang ai thlengmi tete um men lai. Sihmanhsehleh a si kho tawk ten caan Pathian ṭihzah bu te hmangmi vialte nan cung lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Bawipa tung nih thluachuah za he lam in hruai ko hna seh ti kha hi kan von chim kan duh. A dangdang tete dam lo maw khual tlawngmi tete kan um zong si le kan dihlak te thlacamnak tun i bawm hna sih. Hmaizarh zong a tangmi vial hau hmanh bau lo ten hika biakinn ah phanh khawh le Bawipa thangṭhat khawh i zuam hna usih timi kha hika lei in von thanh sawm kan von in duhmi hna si. Kan hrelh kan palh sualmi um si le hi vei ah Viber zong in maw a dang dang zong in thanh khawh kan von in zuam lai timi kha hika in von thanh kan duh. Atu kan von thanh cuahmah lio ah khan kan von hmuh hna i Helena Teichung zong hi hika dam tein an rak an rak kan pumhpi khawh i lunglawm tein kan don hna i lunglawmnak chim cawk lo kan nei timi kha atu han an von lut lio si ca khan hika in von thanh le lunglawmhnak bia von peh kan duh. Kan hrelh kan palh sualmi um si le Viber te zong in thanh le sawm kan von in zuam hna lai. Cu vial cu si ko rua. Kan palh sualmi um si le van kan ngaithiam. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan zapi kan dir hna lai. Kan himnak lawng Jesuh a si, thlichia a hran. Tuni solo kan rel dingmi Hebrew a ngan 11 a hme 31 a si lai. Kan i ready cun kan rel hna lai. Israel mi nih ni sarih chung an velh lai i Jericho khua kulhtu hrawktu cu zumhnak a si. Tuni zoh bu in kan rel dingmi cu Hebrew a ngan 11 a hme 30 in 40 tiang kha a si lai. Kan i ready hna cun kan rel hna lai. Israel mi nih ni sarih chung an velh hnuah Jericho khua kulhnak vampang an nawhtu zumhnak a si. Pathian nawl a ngai lomi hna sinah khan Moab Rahab cu a thi lo kha a luattertu kha zumhnak a si i cucu mi pawl a rak huhphenh hna caah khan a si. Ka chim lengmang ko rih hna maw? Gideon te hna, Barak te hna, Samson te hna, Jephthah te hna, David te hna, Samuel te hna le profet hna kong chim awk tampi a um ko nain a chimnak caan ka ngei ti lo. Zumhnak in ram nganpi kha an phurh hna i an thenh hna. A dingmi thil kha an tuah i Pathian nih bia a kamhmi hna kha an hmuh. Chiandeih kha an an thi hna, mei thinlung kha an hmuh i vainam thahnak in an rawk. Annih cu an rawkter, sihmanhsehlaw mi thawng ah an cang. Ralkultu hna hmunah khan a ṭhawngmi an si i ramdangmi ralkap kha an tei hna. Zumhnak in nu hna cu an mithi kha an ṭhanter a si. A dang cu a ṭha deuhmi nunnak a si kha an duh deuh caah luatnak kha an i lak duh loin hremnak in an thi. A cheu cu nihsawh le fungtuknak kha an in i a cheu cu temhnak le thongtlaknak kha an in. Lung in an cheh hna, haw in cheu an a cheu hna, vainam in a thelh hna, tuu pawl le meheh pawl in mei in a hna i hremnak le serhsatnak kha an ing. Vawlei nih a caah umnak ah a ṭha theng lo. Ralzaam bantukin ramlak le tlang ah an zaam i vawlei tang lungkhua le khor ah khua an sa. Hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah hin zeitluk in dah thangṭhat awk a tlak! Asinain Pathian nih a kamhmi hna thil kha an hmuh hmanh an hmu lo. Zeicahtiah an caah Pathian nih khuakhannak ṭha deuh a ngeih caah a si. Annih kha an nain lamhruainak a hmu kho ding an rak si. Kan ṭhu hna lai. Kan so Pathian sin ap hna usih. Hallelujah, hallelujah, a thiang bik kan Pathian. Tuzing ni ceu dawh zong a kan phaktertu kan Pathian na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian tuzing nangmah kan in thangṭhatnak ah kan taklawng si loin nangmah nih Bawipa ṭuankawl khawhnak damnak na kan pekmi chungin Bawipa kanmah le kan siantawk na hmaika kan rak put. Hi thawhlawm lawng si loin cheuhra cheukawn in siseh a lamkip in a pe chantu vialte hna ca zongah a thar in na thluachuah le zai in hrawmh ṭhan hna law hmailei zong a ka pa ti bantukin nangmah le pek a hlawk zia hi na fale hna nih kan pemh chinchin nak lai. Tuzing caan ah ka pa kan nunnak siseh kan chaw vialte siseh na kut thiang chungah chan in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Kannih zong Pathian kutchuak kan si, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zei caan dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lakin kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan chut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Vialte lakah hin sertu haker kannih kan si. Leidip menmen kan si nain zawnruahmi kan si. Hi lei ah a lak kan si hrim lo, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zei caan dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lakin kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca si. Kan chut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi sertu Pathian nih cun a siang hrim lo. Vawlei harnak le sui le ngun chawva nih an tei ti hlah seh. I hrim cang law Pathian thil ngei law Pathian nih an nei ve lai. Kan nunnak hi a lakin kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca si. Kan chut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi a lakin kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca si. Kan chut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan zapi Pathian sinah thlacam usih. Dawtnak le velngeihnak nih a khatmi a kan dawtu kan Bawipa le kan Pathian. Bawipa, zahan khuamui caan chung nangmah nih na kan umpi mithi bantukin kan pum ai hngilh lio caan zongah Bawipa, nangmah nih na kan kilven kan i hngilh kar zongah Bawipa, Nangmah nih thluachuahnak na kan pek i cuticun nihin ni ceu dawh dam le lawm tein na kan phanhter i na fate le minung hi zat hi hi hmun ah na kan pumhkhawmh caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa, kan i lawm tuk hringhran. Kan Khrihfabu caah thla, thlacam kan duh. Ka Pa le ka Pathian, nihin ni caan ah kan pastor te pahnih siseh, a dangdang khualtlawngmi vialte hika member chungin Bawipa hmundang a kalmi aw kan Khrihfabu hawi ca zongah thlacam kan duh. Pathian dam le lawm tein kan sin an phanh khawh nakhnga an lamthluan vialte nangmah nih umpi in kilveng ko hna. Ka Pa le ka Pathian, cu lawng salon hika Khrihfabu ah nangmah nih a dong lomi dawtnak in lam na kan hruai bantukin ngakchia bik in upa upa bik tiang ka Pa kan Khrihfabu dihlak cungah thinlung taksa thlarau damnak tlung ko seh. Hika hmun te hin Bawipa ka Pathian ar inn lei khua sami kan Khrihfabu ca zongah thlacam kan duh. Bawipa nangmah nih kilveng law umpi hna law inn le lo an neihmi tete zong ti le meithli le ruah chungin nangmah nih huppheng ko hna. A rawk khomi an pumsa inn le lo zong Bawipa nangmah nih kilveng hna law hika hmun te hin aw na thluachuahnak le thinlung taksa thlarau damnak hika hmun te hin kan kuat hna. Hallelujah ka Pa cu lawng si loin hika city chungah khuasami company rianṭuanmi vialte siseh, susi ṭuanmi vialte siseh, ka Pa cu lawng si loin zunglei a ṭhumi siseh, kan fale sianginn a kaimi vialte chungah Bawipa na thluachuahnak um sehlaw an tlun an kalnak le mawṭaw an mawnghnak cio ah ka Pathian nangmah nih hnu le hmai in Thiang Thlarau nangmah lam hruai ko hna. Aw an ṭuan an kawlnak cio cungah Bawipa mithmai ṭha a hmumi an si, hlawhtlinnak a hmumi an si nakhnga an dihlak cungah na thluachuahnak um ko seh. Ka Pa cu lawng si loin hika hmun ah Cha school hruaitu zong nihin ni ah kan herh i Bawipa ka Pathian nangmah nih a ṭha bik in kan cah khua khang law Bawipa minung zong nangmah nih kan pe ko. Cu lawng si loin Bawipa ka Pathian mino hna zong nangmah nih umpi hna law lam hruai hna law hika kan fale worship hruainak in ni zarh fatin te kan hruaitu vialte zong a let za in nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Kan i lawm tuk hringhran. Nubu siseh Khrihfa upa zong mah fimnak thiamnak in Bawipa mah sinak in hi Khrihfabu hi a hruaitu kan si sual nak hnga lo nangmah Thiang Thlarau bawmhnak le lamhruainak kan herh ko. Tuzing caan ah hika Khrihfabu ah Thiang Thlarau nangmah rong cangvai ko. Minung sinak in kan kalpi si ahcun Bawipa hi Khrihfabu hi a rawk sual lai ca ka Pa le ka Pathian nangmah fimnak thiamnak le nangmah Thiang Thlarau lamhruainak in nangmah nih ron kan hruai zungzal ko tiah kan sining vialte hi na kut thianghlim ah kan ap. Ka Pa le ka Pathian hika hmun te kan um chungah hin kan ram le kan hmunhma kan lamhmi a si bantukin US ca zongah thla kan cam. Hika ram hi nangmah nih thluachuahnak pe law cuticun Bawipa kan ca a ṭha bik in khuakhang laireltu an si nakhnga nangmah nih rianṭuantu vialte cung na thluachuahnak pe law a hleicen hika kan umnak Bawipa ka Pathian Oklahoma te zong hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law a dong lomi dawtnak in lam kan hruai law hi hmunhma kan um chungah thlichia ruahchia ti bantuk thil ṭhalo nih a kan hrawhhral sual nakhnga lo Bawipa kan fale zong hika hmun khua kan sak tikah miṭhalo hna sinah Bawipa an i tel sual nakhnga lo nangmah nih lam kan hruai zungzal law Bawipa Kawlram lei thawngpang Laitlang lei thawngpang zong thawngpang ṭha in kan i theih khawh nakhnga nangmah nih humhim hna law lamhruai zungzal ko hna tiah Bawipa kan sining le a ṭhawng lomi kan nunnak kan caan vialte hi na kut thianghlim ah a buin Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Tuzing ka caan hi bantuk in caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing ka caan ah Pathian nan dawt nan ṭih i Nan caan tampi lak le nan baat lakah pumh tlolh lo tein hika zawn hmanh ah nan rak rat mi he Pathian nan dawt ruangah a si. Nan retheihnak, Pathian caah caan nan peknak, nan pekmi Pathian nih in theihpiak hnai sehlaw thluachuahnak in pe hnai ko seh timi kha vun chim ta ka duh fawn. I tuini ah hin zeizong vialte hi a Pathian hnatlak ning le Pathian tinh ning le Pathian duh ning hin thil hi a kal dih ko. I Rom chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun amah nih a kawhmi hna caah cun a ṭha bik ding in thil hi a tuah dih ko tiah khan a ti. Cun Jeim nih a timi cu zeidah ti ti si ahcun Nihin ah maw thaizing ah dek khual kan tlawng lai i khika kum khat kum hnih tluk kan um lai i chaw kan tuah lai i tangka tampi kan hmu lai tiah a timi hna ka bia hi ngai tuah u thaizing ah nan nunnak cu zei a lawh lai hmanh nan hngalh ṭung lo tiah a ti hna i cu hnak cun cu bantuk nan ti hnak cun Pathian he an hna tlak ahcun Pathian he an hna tlak ahcun kan nung lai cucu khakha ka tuah lai ti tu in nan ti deuh ding a si tiah a ti. I tuini ah ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian he an hna tlak ahcun Pathian nih hin kan caah a duhmi a si ko ahcun thil zeizong vialte hi a ṭha bik ding in a kal dih ko timi kha hmasa bik te ah vun chim ta ka duh. I tuini ah thawngṭha chim hi tuizing hi keimai caan a si lo ka ṭang le lalpai caan a si. A ka hoih kai lawm tuk zeidang hna in a thlarau ah siaherhnak kan ngeihmi hi le thlarau ah ṭhang seh tiin siaherhnak kan ngeihmi le kan i dawtmi hi a sunglawi tukmi a si a sunglawi cem ko timi kha von chim ka duh i ka ṭang cung zongah kai lawm tuk timi kha von chim ka duh i ka hei chim duhmi cu keimai caan a si lo na tein keimah hi caan chia ka si lo na tein Pathian he an hna tlak ahcun tuizing keimai caan a si lomi an Pathian nih hi bantukin caan ṭha ka pek nam hai ka ka dir khonak a si timi kha von chim ka duhmi cu a si i tui chun he ka chim lai tuizan ka chim lai i hmaizerh zong khi a chim rih ding ka si i crusade tuah in an tuah in tuah hna in an hau tuizing kha siama nih khan rian ka ṭuan lio khan rak ka chon i hmaizerh thawngṭha chim ding ah rak i tim tuah law ka ti i ka van i lawm tuk i tuichun hi zaangfahnak tein hi talei PowerPoint. Yeah. Jesus is the only way and gate timi Jesuh Khrih lawnglawng hi lam a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi kutka a si timi hi nan sinah tuichun caan ah chim kai timhmi a si. Bible ca nan i put ahcun Bible ca vun kau hna law. Johan a ngan pahra a hme pakua. Johan Johan a ngam pahra hme pakua. Kei cu innka ka si, keimah in a lutmi paoh cu khamh an si lai, an lut an chuak lai i ramhno kha an hmu lai. Kei cu innka ka si, keimah in a lutmi paoh cu khamh an si lai. Cun Johan a ngan 14 hme paruk. Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin in ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo tiah a ti. E kan zapi thawngṭha ka chim hlan ah khan thla van cam ta hna usih. A sunglawimi Bawipa na min thangṭha si ko seh tuizing ka caan ah Jesuh Khrih min in na sinah kan rak ra ṭhan. Bawipa ka Pathian tuini ah kan herhmi Bawipa ka Pathian na bia a kan petu le Bawipa ka Pathian kan nunnak ah Bawipa ka Pathian sersiam a haumi ah kan sersiamtu le thlambo a haumi ah kan thlambotu Bawipa ka Pathian nangmah run si ṭhan ko sawh tuini ah na bia chim ding Bawipa ka dir ṭhan tikah hin thiamnak ka ngei lo dir khawhnak ka ngei lo hngalhnak Bawipa a zatawk in ka ngei lo cun Bawipa ka Pathian na bia hi Bawipa ka Pathian keimah ṭhawnnak cun na bia hi na bia ning in a chim kho ding zong ka si lo cucaah cun Thlarau Thianghlim ka bawmtu nangmah run si ṭhan ko sawh ka hmur ka ka hlan in Bawipa ka Pathian na mi hna sinah hin bia chimtu hin nangmah lila tu run si ṭhan law Bawipa na bia na bia ning in a chimtu Bawipa ka si khawh nak hnga dingah ka hmur ka ka run ka veng law Bawipa ka hmur chungah Bawipa na bia Bawipa a ka chiahpiaktu run si ṭhan ko sawh ka nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chuang an chanh khamtu Khrih min na sinah thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. I Tuichun cu duhsah tein ka chim lai i a rau pah te kho men a rau pah te kho men i nan toru te hna a fa khan cun a dir zong rak dir pah lengmang ve ko cun nan mit hna a kua khan cun nan dir bu zong khan nan duh ahcun rak ngai ko timi kha hmasa bik ah von chim ta ka duh i Biakam Hlun kan zoh tikah hin Biakam Hlun lawng si lo Bible ca chung kan zoh a si ahhin Pathian hi minung sinah khua a saknak Pathian hi minung sinah a rak umnak hi hmun li hmun li kan hmuh khawh. I hmun li kan hmuh khawh. Cui hmun li Pathian khua a saknak, Pathian a cawlcanghnak le khua a saknak chungah a mi hna nih Pathian nih a thimmi minung hna nih an rian i Pathian an biaknak inn vialte le Pathian umnak vialte cu temple tiah kan auh hna. Biakinn tiah khan kan ti hna. Cui biakinn kan ti hna mi cu zei pawl dah an si ti si ahcun Pathian umnak pawl kha an si. Tunai ka chim cang bantuk in a pakhatnak cu Eden dum a si. Eden dum hi Eden Garden kan timi hi temple a si ve. Cun a pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun Biakam Hlun chungah Exodus chungah kan hmuhmi biak biakṭheng biakthlam tabernacle kan timi puanthlam kan timi kha si i a pathumnak cu zei ma si ti si ahcun Solomon temple kha si. A palinak cu zeidah kan si ti si ahcun Jesuh Khrih nih a khamhmi nangmah le keimah Thiang Thlarau zei ka ti lai a comi hna nangmah le keimah hi temple kan si. Korin chungah Paul nih a timi cu zeidah si ti si ahcun nan nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw tiah khan a ti. I temple kan ti tiah kan lung chungah pup tiah a chuak colhmi cu zeidah an si tawn ti si ahcun hi bantuk in building pawl hi an si colh, tlakrawh in sakmi hei ti bantuk pawl kha kan lung chungah temple kan ti tikah a chuak hmasat cu cemmi an si. Na belten temple kan ti tikah lung in sakmi hi bantuk building lawng te hi temple an rak si lo. I Bible ning kan zoh a si ah khan cun Bible ning kan zoh a si ahcun a temple cu zeidah an si ti si ahcun Pathian a umnak, Pathian minung sin i a umnak vialte kha temple an si i cui temple chungah cun minung nih Pathian nih a thimmi hna minung nih khan cui temple chungah cun Pathian cu an rian i Pathian kha an rak biak. Cui temple cu tunai ka chim cang bantuk in Eden dum kha a si. Eden dum hi zeitindah temple kan ti khawh ti si ahcun catialtu pakhat nih cun garden temple a ti, dum temple tiah khan a rak ti. Temple a ti. Zei ruangah dah Eden dum hi temple tiah kan ti khawh ti si ahcun Pathian a umnak si a pakhatnak, a pahnihnak hi Adam nih khan khai Eden dum chungah khan Pathian kha a rak rian i Pathian kha a rak biak. Pathian nih rian a fialmi kha a rak tuah. Cucaah cun Eden dum kha temple tiah kan ti khawhnak a si. A pahnihnak hi zeidah tabernacle kha zeitindah temple kan ti khawh ti a si ahcun atu Exodus chungah kan zoh a si ahcun puanthlam puanthlam biakinn pakhat na ka serpiak lai i cui biakinn chungah cun ka um lai tiah khan Pathian nih Moses kha a rak chim. Cui biakinn cu cui puanthlam cu Lai Bible nih cun biakinn tiah khan a leh ko natein Mirang Bible le adang Bible kan zoh a si ah khan cun temple ti khan direct in a rak let lo i zeitiam a rak leh ti si ahcun sanctuary tiah a rak ti, hmun thianghlim timi kha a rak ti i zeitindah cui hmun thianghlim cu temple kan ti khawh ti si ahcun zeitiam temple kan ti khawh ti a si ahcun hmun thianghlim cu temple i hmunhma temple chung i hmunhma pakhat khi a va si i part of temple khi temple chungah a ummi hmun thiang kha a si. Cucaah cun Lai Bible nih khan biakinn tiah a leh i cun puanthlam tabernacle kha temple tiah kan ti khawhnak a ruang a si. Cun a pathumnak Solomon temple, Solomon temple hi cu vun hrilhfiah a hau lo. David nih Pathian umnak caah keimah vial cedar in sakmi in thing cedar thing in sakmi inn chungah ka um i Pathian vial puanthlam chungah um. Cucaah cun bia in ka sak piak lai tiah khan a rak ti. Na belten David kha Pathian nih biakinn sak kha rak onh lo i a fapa Solomon chan tu ah khan Pathian nih khan biakinn kha a rak sak i cui zawn temple chungah cun Solomon nih a rak sakmi tlakrawh in sakmi temple building chungah cun Pathian sunparnak kha rak um tiah khan kan hmuh. I cucu a pathumnak temple cu a si. A palinak temple cu Kanmah zumtu nangmah le keimah Jesuh Khrih nih a thisen in tlanh cangmi Jesuh Khrih nih cawk cangmi nangmah le keimah Thiang Thlarau nih cincilhmi Thiang Thlarau nih umhnawhmi nangmah le keimah kha temple kan si. Nangmah le keimah hi temple kan si. I tunai ah ka chim cang bantuk in Paul nih nan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw tiah a rak kan ti. Cucaah cun nangmah le keimah hi temple kan si. Cu vialte nih a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun temple cu building sawsawh si loin Pathian a umnak a si timi kha a langhtermi a si. I Google zongah khin temple definition hi va kawl law a ti laimi cu zeidah a si ti si ahcun temple cu building Pathian biaknak biakinn kha si tiah khan a ti dih ko lai. Na belte in nangmah hi temple na si ahcun puan thlam kha temple a si ah khan cun tlakrawh in sakmi inn kha si ti lo, building kha si ti lo. Cucaah cun a fiang tukmi cu zeidah si ti si ahcun temple timi cu Pathian a umnak a si i cui Pathian a umnak ahcun a mi hna nih an biak i a mi hna nih an rianhnak kha hmun paoh kha temple tiah khan kan ti. I tunai ah pakhatnak ka von chimmi cu Eden Garden kha a si. Eden Temple, Garden Temple timi kha a si. Pathian nih minung a ser hna i a ser hnaimi minung kha dum chung Eden dum chungah a chiah hnai tiah khan a ti. Eden dum chungah Eden dum chung i Pathian nih minung he a umṭinak hmasa bik hmun a si. Pathian nih minung a sermi minung he ai neih bikmi a thuk bikmi hawikomhnak a ngeihnak hmun hi Eden dum kha a si. Hi Eden dum chungah hin Adam le Evi le Pathian he an rak tlongleng khat i an umkal khat. Bible ahcun an umkal khat tiah cun a ti lo natein Bible nih a timi cu Adam le Evi nih thingthei an ei dih hnu ah khan an taklawng an si kha an i theih i cui taklawng an si an i theih ah khan Pathian kha an rak i thup. Pathian kal thawng kha zanlei ah Pathian an sinah a run i ai chaw i Pathian kal thawng kha an theih caah khan Adam le Evi kha an rak i thup. Cu an i thuhnak nih zeidah a langhter ti si ahcun Pathian he hin hmunkhat ah an rak um ṭi i Pathian he hin Pathian nih a hmuh khawh hna i Adam le Evi zong nih Pathian he an rak hmuh khawh timi khi a langhter. Adam le Evi nih Bible thiamsang Bible scholar pawl nih hin Adam le Evi nih hin Pathian he face to face in an rak hmuh ko men lai tiah hin an ruah. Pathian he hin an tlong leng khat ko lai tiah hin an ruah. A ruang cu an i hawikomhnak kha a rak thuk tuk ca khan a si. Kha lio chan ah khan Pathian le minung lakkar ah dawntu, dawnkhantu zei, zei thil hmanh a rak um lo, sual timi zong kha rak um lo. Cucaah cun an i pehtlaihnak kha a rak thuk tuk. Vancung ah kan phak i Pathian he kan umṭi lai bantuk pehtlaihnak khi a rak si. An lakah sual zong a rak um lo i Pathian he hin cuticun a rak zei ka ti lai, an rak i hawikom i a rak umṭi khatmi kha an si. I Pathian he tunai ka chim cang bantukin Bible scholar pawl nih Pathian he face to face in an rak hmuh men ko lai tiah khan an ti. I hi hi Pathian hi zeitindah kan hmuh lai timi hi rianṭuannak zongah khin kan i ceih ṭheo hna. I Dr. Will nih cun Pathian vancung kan phak tikah Pathian hi a um zat in kan hmuh lai tiah a ti. A um zat cu pathum an si. Pa a um i Thiang Thlarau a um i Fapa a um, a pathum ning hin kan hmuh lai tiah a ti. I hi nih hin a ka ruatter ngai. Pathian hi zeitin taktak dah kan hmuh lai tiah khan zei ka ti lai, ka ruat e ka lung a ka tuaitam ngai. I ka ruahmi pakhat cu vancung ah hin Pathian hi kan hmuh ko lai natein hmuh awk a ṭha zat in kan hmuh lai tiah khin a phi ka chuahmi cu a si. Moses le a hawile nih khan Pathian kha an rak hmuh i a zeidah an rak hmuh ti si ahcun a ke hrawnghrang khan rak hmuh tiah khan a ti. I Isaiah a ngan paruk kan zoh a si ahcun Pathian hi a thianghlim tukmi a si i seraphim thla paruk a ngeimi vancungmi hna nih khan an rak zoh ngam lo, an thla kha an i hu i a thiang a thiang tiah khan an rak thangṭhatmi Pathian kha a si. Vancungmi hmanh nih an rak zoh ngam lo. Moses te nih hin Moses le a hawile nih khan an rak hmuh a ti nain a ke hrawnghrang an hmuh tiang kha rak chim. I zeitindah Pathian he kan hmuh te lai timi khi a ka ruatter ngai i ruah phu ngai ko tiah khin ka ruahmi a si. Vanmi nih an hmu lo, Moses le hawile nih a ke hrawng hra an rak hmuh. I zeitindah kan hmuh te lai? A ruat a phumi ngaimi khi a si natein Adam le Evi nih hin Pathian he face to face in an rak hmuh khawh lai timi Bible thiamsang nih an zumhnak a si. Cucu kai hrawm pah ve. E, ka hei chim duhmi cu Pathian le Adam le Evi Eden dum chung i zei ka ti lai an rak i hawikomhnak kha ka chim duhmi cu a si. Cu Adam le Evi cu Pathian he an lakkar ah dawnkhantu, dangtu, boundary zeihmanh um lo in cuticun Eden dum chungah cun a rak ummi an si. Na belte in sual ah an tluk hnu ahcun Pathian nih Eden dum chung cun a dawi hna i nichuah lei khan seraphim vancungmi pahnih nih vainam in an cawng Eden dum hi. Nichuah lei timi te hi nan lung chungah von i chia u law hi a pahnihnak puanthlam tabernacle ka chim te ah khan kan pehtonh te lai. I Eden dum nih hin kutka ngeih timi hi a fiang. Eden dum nih hin kutka ngeih i cu kutka cu khoika lei ah dah si ti si ahcun nichuah lei ah hin a si timi kha a fiang. A ruang cu nichuah lei in a dawi hna a ti khoika lei ah dah dawi hna ti kha chim lo na tein nichuah lei ah khan seraphim vancungmi pahnih nih khan vainam in an cong a ti tikah hin a fiang komi cu Eden dum nih hin kutka a ngei i cu kutka cu nichuah lei ah a si timi kha fiangmi a si. I cuticun Cuticun Pathian nih cun Adam le Evi cu a dawi hna i cu Adam le Evi a dawi hna hnu cun zeitik hmanh ah Pathian hi minung sinah ai chok ti lo. Minung sinah zei ka ti lai? A hlan i Adam le Evi thawn an rak i chawh bantuk Adam le Evi sinah a kal bantuk khan Pathian kha minung sinah caan saupi a rong kal ti lo. Minung Pathian nih hin Hlan lio minung biakam hlun minung pawl he aw in a rak chawnh hna i mang in a chawnh hna. Abraham a si zongah Noah a si zongah aw in a rak chawnh hna. Na belte in Adam le Evi sin i Eden dum chung i a rak kal bantuk khan Pathian kha minung sinah a kal ti lo. A ruang cu a kal ah khan cun a thianhlimnak nih a thah hna lai caah khan a si. I Genesis Genesis a ngam panga a hme 21 in 24 tiang kan zoh a si ahcun Enoch kha Pathian he a rak kalṭi tiah a ti Mirang Bible nih. Na belten Lai Bible nih cun khua an sa ṭi tiah khan a ti rua tiah ka ruah. Pathian he an i kom. Pathian he a nun chung dihlak Pathian he an tlongleng ṭi tiah Lai Bible nih cun a leh i Mirang Bible nih cun Pathian he an kal ṭi tiah a rak ti. Na belte hi Pathian he an kal ṭi timi biafang he kan zoh a si ahcun a hlan Adam le Evi sin i Pathian a rak kal ṭi a rak kal timi biafang he khan ai dangmi a si. Hika zawn ah ahcun Eden dum chungah cun Pathian nih khan Adam le Evi kha a va fuh hna i Pathian nih khan Eden dum chungah khan ai chok ei cu ti cun Adam le Evi sinah khan a rak kal. Na belte hika zawn ah kan zoh a si ahcun Pathian kha Enoch he a tlongleng ṭi Enoch he ai hawikom ti, ti lo khan Enoch kha Pathian he a nun chungah tlongleng ṭi tiah a ti. Thil pahnih ai dangmi hi a um. Pathian he an tlongleng ṭi, Pathian he Pathian khan sinah a rak kal ṭi, ai dang. I hi zawn i Genesis a ngam panga a hme 21 in 24 tiang i Enoch kong a chimmi nih hin a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun Enoch hi Pathian he Adam le Evi bantuk khan rak kal ṭi loin Enoch nih hin Pathian nawlbia kha zul in Pathian kha daw in Pathian kha te i tlaih in a nun chung vialte caan a rak hmang. Pathian umpinak, Pathian nawlzulhnak in a nun chung vialte caan a rak hmang timi tuk kha a langhtermi a si. I ka chim duh taktakmi cu Adam le Evi hnu in caan saupi Moses chan tiang, Joseph chan tiang te ko seh, Joseph chan tiang kha Pathian kha minung sinah zeitik hmanh ah a kal ti lo. Minung sinah a kal ti lo. Pathian nih minung cu a umnak, a presence ke umpinak chung khan a dawi hna. Cu hnu ahcun Pathian kha minung sinah caan saupi a rak um cang lo. Na belte in Exodus chung kan zoh a si ahcun dawt dawtnak Pathian dawtu Pathian nih hin minung sinah hin voikhat hi a thar in um ṭhan a rak i thim. Exodus chungah i Joseph cu Genesis 50 hrawnghrang kan zoh a si ahcun Joseph thihnak kha kan hmuh lai i Joseph a thih hnu khan Egypt mi pawl kha sal ah Israel mi pawl kha Egypt ah sal ah an run tang khati khan an run tang i kum tam tuk kum 400 hrawng leng hrawnghrang kha sal ah khan an run tang. Cui hnu ahcun Moses kha Pathian nih a auh. Cuti cun Moses nih khan a rak chuakpi hna i cu Moses nih a rak chuakpi hna tiah khan Moses kha Pathian nih a rak timi cu puan thlam ka serpiak, biakinn ka serpiak law cuti cun nan sinah ka um lai i nan sinah kaan umpi hna lai i nan Pathian ka si lai. Israel mi hna i Pathian hi ka si lai tiah khan Exodus chungah khan Pathian nih Moses kha a rak chimh. Nan sinah ka um lai, nan sinah ka kal ṭhan lai tiah khan Pathian nih Moses sinah khan a rak chimh. I Pathian nih khan Moses kha biakṭheng puanthlam tabernacle tabernacle kha zeitindah na ser lai, cu bantuk cun na ser lai, kha bantuk in na ser lai timi vialte kha tling khitkhet in a rak chimh dih. Pakhat te hmanh i palh a rak ngah lo, a lehmah tiangin a pe tiangin Pathian nih Moses kha a umnak ding hmun kha serpiak dingah khan nawl a rak pek. Pathian nih a chim bantukin Moses nih cun cui tabernacle kan timi puan thlam kha Pathian umnak ding hmun temple kha a rak serpiak taktak i cui hnuah cun Pathian nih khan a chung i a um dingmi vialte kha zong kha a rak chimh dih. Hi a chung i a um dingmi vialte kutka hei ti bantuk, a khaan hei ti bantuk, cun kut ṭawlnak hei ti bantuk le biak biakṭheng sathahnak raithawinak, cun biakam kuang hei ti bantuk vialte kha next slide kha van tuah hmanh. Oh, hi zawn i a chung i a um dingmi vialte kha Pathian nih khan tling khitkhet te khan Moses kha a rak chimh dih. Hi Pathian nih khan Moses kha thlam sak dingah a fial i Moses nih thlam a sak. Cui thlam a sakmi chungah cun hi vialte na chiah hna lai tiah khan a rak ti. Hi vialte i a hmasa bik i kan hmuhmi cu raithawinak a si. Pahnihnak cu kut ṭawlnak, meivannak tung, biakam kuang, changreu chiahnak cabuai hei ti bantuk kha a si. I hi vialte hi sermon lawng tein si dih. Pakhat cio nih hin sermon pakhat cio an ngei i hi vialte nih hin Pathian le minung lakkar ah a kan dangtu thil, kan sualnak ruang, kan sualnak a kan hngalhter i Pathian sin pha a kan dawntu thil vialte hi vialte nih hin an langhter. I hi thil vialte nih hin Jesuh hmanthlak zong an langhter dih. Na belte tuichun ah cun hi vialte cu chim ka rak i tim lo i slide pakhat deuh kha vun ka kal piak ta hmanh. Oh, tuichun ah cun hi zawn hi zawn i kutka, hi zawn i kutka te lawnglawng he chim ka rak i tim i tui zawn tuichun cu hi zawn i kutka te lawnglawng kha kan rak chim lai i Pathian nih khan Moses kha hiti hin thlam na sak lai tiah a rak ti. A chung i a ummi vialte ding vialte zong kha rak chim i a um ning dan vialte zong kha rak chim i raithawinak tuah dan vialte zong kha rak chim i Pathian hi hi thlam chung hin Pathian hi Israel mi chungah khan voikhat kha a rak um ṭhan i cu voikhat a umnak cun Israel mi sinah khan hiti hin Pathian hi hi thlam chung hin Pathian hi a rak kal. Israel mi sinah voikhat a rak kal ṭhan. Na belte in hi Pathian Israel mi sin i a kalnak hi Eden dum chung i Adam le Evi sin i a rak kalnak he khan cun ai dang ṭhiamṭhiam. Zei zeimah na mai dan ti si ahcun Adam le Evi sin ahcun zei boundary hmanh a ngei lo. Na belte in Israel mi sin ahcun boundary tam tuk an ngei. Hi zawn ah kulhnak vanpang zei ka ti lai, hau te pawl kha ngei i cui hau te pawl nih cun Israel mi le Pathian kha a rak dan hna i na belte Eden dum chungah cun zeihmanh nih khan a rak dang hna lo. Hi zalong tein an rak kal na belte hi ka zawn ah cun zei ka ti lai, thinphang bu in te ṭihnak he an khat i hiti hin Pathian kha an sinah a rak kal. I Exodus chung ṭhiamṭhiam kan zoh a si ahcun hi Pathian hi khika zawn puan thlam chungah khin min mei in a rak um zan ah khin cu min mei ah chungah cun mei mei in a rak um i Israel mi pawl hi ramcar chungah khati khan khua an rak tlawng khua an tlawng ramcar chungah an rak kal hi ramcar chung i kal an i tim tikah hin khi ka zawn i hi biakṭheng cung biakthlam cung i puan thlam cung i a ummi min mei ai thawn lo ah khan cun khoika hmanh ah khan an rak i thawn kho lo. Pathian kha a kal lo ahcun khoika hmun hmanh ah khan hi hi minung hna hi Israel minung hna hi khoika hmun hmanh ah khan rak i thawn ve lo i hi puan thlam hi Israel miphun 12 nih hiti hin an rak kulhmi a si. Israel miphun 12 nih an rak kulh i nichuah nitlak thlanglei chaklei tiin an rak kulh i hi Tabernacle nih hin hi temple hi puan thlam nih hin nichuah lei ah kutka pakhat lawnglawng a ngeih. Nichuah lei ah kutka pakhat lawnglawng a ngeih. Nichuah lei ah kutka pakhat a ngeih. I tuan ah ka chim cang bantuk in Eden dum nih khan nichuah lei ah kutka pakhat a ngeih ve ka ti kha mu. I Eden dum Bible ca pakhat Bible ca hi kan zoh a si ahcun kan mi tampi zong nih an chim lengmang mi biakam thar cu biakam hlun cu biakam thar i a thlam an si a rak ti bantukin Eden dum zong kha hi puanthlam temple tabernacle i a thlam kha rak si ve. A thlam a rak si ve. Cu i a thlam cu Exodus chungah cun zei ka ti lai a tak in a rong lang ve. A tak in a cang ve. I hi zawn hi zawn hi zawn kutka te hi a biapi taktak mi kha si. I hi hika zawn ah a kam le kam nichuah lei nitlak lei ah khin hiti khin Israel mi pawl khi an um ko. Na belte in hika zawn i raithawinak i an rat tikah hin hika zawn kutka lawnglawng hin lut angah hika zawn hin kan in nei opat ti na dung lei in lut angah lo i hika zawn hin kan in nei opat ti in hika zawn hin direct in khiti khin phiat la in lut ngah lo hi zawn hin hi ti lawng in lut angah hi pa kha hika zawn i lut a duh ah khan cun hiti na ra i hin a lut i kha ka chim hlan ah pakhat te von pial ka duhmi cu zeimaw si ti si ahcun hi Israel mi phun 12 nih hi Pathian umnak hi an rak kulh i a lai ah an rak chiahmi nih zeidah a kan cawnpiak zeidah a langhter ti si ahcun tuichun ah nangmah le keimah zumtu nangmah le keimah kan nunnak ah hin Pathian hi kan nunnak laifang ah hin a chia dingmi kan si timi kha hi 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 hmanthlak nih hin a langhtermi a si. Israel mi phun 12 nih cun Pathian kha an laifang ah rak chia in Pathian umnak kha hiti hin an rak kulh i cuticun Pathian umnak kha an rak ven kan ti hnga maw? I cuticun Pathian nih khan rak umpi hna i cuti an rak um lio ahcun ral nih an va dawi hna i hiti an rak um lio ah ral nih an va dawi hna i ral nih an va thah dih hna i ti zong kha um lo. Hiti an rak um ah khan Pathian kha an himnak a si. Pathian nih khan a thla rak zarh hna i hika zawn hmun ah hin Israel mi pawl hi an rak him. I tuini ah nangmah le keimah zong hi kan nunnak ah Khrih hi a lai i kan chiah, center i kan chia si ahcun sorry Pathian hi cu kan chiahmi Pathian, cu kan chiahmi Jesuh Khrih hi kan himnak a si ko lai. I tuini ah kan nunnak ah, na nunnak ah, na innchungkhar ah, ka innchungkhar ah, ka Khrihfabu ah, na Khrihfabu ah, Khrihfabu tampi ah Jesuh Khrih kan ram ah Jesuh Khrih hi a laifang ah kan chia maw? Jesuh Khrih hi Pathian hi a laifang ah kan chia maw? Kan chia kho men, kan chia lo kho men. Nang hi na chiahnak ruangah hin na dam maw? Hi Jesuh Khrih Pathian na nunnak i a lai na chiahnak ruangah hin na nun hi a dam maw? Na thlarau nun hi a dam maw? Jesuh Khrih kan innchungkhar chung i kan chiahnak ah hin kan innchungkhar hi kan dam maw? Kan Khrihfabu hi kan dam maw? Kan ram hi kan dam maw? A dammi zong nan um lai, a chiami zong nan um lai, a chia lomi zong kan um lai. Tuini ah ka dam maw, na dam maw? Tuini ah na chia maw, ka chia maw? Kan dam le dam lo. Na dam le dam lo. Khrihfabu kan zawt, sorry. Khrihfabu kan zawt le kan dam. Khoi ah mai ṭhumh ti si ahcun hika zawn i Pathian kan nunnak laifang Pathian kan innchungkhar i kan chiahnak Pathian Kan Khrihfabu i kan chiahnak Pathian, kan zatlang nun i kan chiahnak Pathian, kan ram chung i a lai i kan chiahnak nih ah hin a rak i hngatmi a si. Tuini ah hin na nunnak in Pathian hi na chiar a lai ah na chiar rih kho lo men, kan innchungkhar in Pathian hi a laifang ah kan chiar rih lo kho men, kan Khrihfabu ah in Pathian hi a laifang ah kan chiar rih lo kho men, kan ram ah in Pathian hi a laifang ah kan chiar rih lo kho men. Cucu kan dam lonak a si. Cu ruangah cun kan dam lo hi a si, ka dam lo hi a si, na dam lo hi a si, na innchungkhar a dam lo a si, ka innchungkhar a dam lonak a ruang a si, kan Khrihfabu a dam lonak a ruang a si. Kan Khrihfabu hi kan dam maw dam lo ka thei lo. Kan dam ko. Kan dam ko natin kan dam lo. Natin dam lo le dam lak kar hrawng hna um kan um rua tiah ka ruah. Natin buaktlak cun kan dam ko. Khrih kan nun i a laifang, Pathian kan nun laifang i Pathian kan Khrihfabu laifang i kan chia a si ahcun kan dam ko lai. Tuni ah na chia rih lo kho men, ka chia rih lo kho men, ka chia kho lo kho lo chia kho lo in ka um kho men, chia kho lo in na um kho men. Cun nifatin na nunnak ah Pathian hi zulh na duh kho men, zulh ka duh kho men. Na innchungkhar nih Pathian hi zulh ringring, zan fatin hi Bible ca rel ring, zan fatin hi thlacam ringring na duh tuk kho men. Nifatin sual lengmang hin na duh lo kho men. Na duh theng lai lo, ka duh ve lo. Thlacam hnai ko sih. Thlacam hnai ko sih. Kan chiah rih lo zongah thlacam hnai ko sih. E hihi tuizan ah tuizan ah chim ding ah kai chiah. Kan Pathian hi kan santlaih lonak ah zul kan duh tuk ko, kan zul kho lo. Thlacam hi tlolh lo tein cam kan duh ko, kan cam kho lo. Bible cu rel hi tlolh lo tein rel kan duh ko, kan rel kho lo. Kan innchungkhar ah hin Jesuh Khrih hi chiah kan duh ko, kan chia kho lo. Kan nunnak ah hin Jesuh Khrih bawiter kan duh ko, kan bawiter kho lo. Hi kan santlaih lonak ah hin kan Pathian hi kan santlaih lonak ah zaangfahnak a ngei lomi Pathian a si lo. Kan santlaih lonak hin a kan zaangfahtu Pathian a si. Kan tlin lonak hin a kan zawnruahtu Pathian a si. Cucaah cun thla cam hnai ko sih. E, ka tu ka cu chim tampi chim ka von i timmi a si lo tuizan chim ding ah kai chiah. E, hi hmanthlak nih a kan cawnpiakmi cu kan nun ah Pathian he a chia dingmi, kan nun laifang ah Pathian he a chia dingmi kan si timi kha a si. Cun tunai ka chim cang bantukin hi nichuah lei ah hin kutka pakhat te a um. Hi zawn pa nih hi zawn miphun pawl nih hin te hi zawn i hi zawn i khanghthawinak tu an duh tikah hin hiti nan ra kho lo e, hiti nan ra kho lo, hiti nan ra kho lo, hiti nan ra kho lo. Hi kutka nichuah lei a ummi kutka te lawnglawng hin luh khawh a si. Hi zawn pa nih hika zawn in ainai upati in hika zawn i a rat ahcun a fiangmi cu a thi ko lai. A thi lai. Pathian nih a thah ṭhiamṭhiam lai. Hi pa nih hi zawn in phiatlan hi ti a rat ahcun a fiangmi cu Pathian nih a thah lai. A ruang cu Pathian umnak a si i duh poah in fuh khawh a si lo. I hi nih zeidah a kan cawnpiak rih ti si ahcun tuichun kan ram ah tuichun US evangelist kan zoh a si ahcun tampi a ummi cu zeidah si ti si ahcun van kainak ding ah hin Pathian sin kan phak khawhnak ding ah lam tampi a um timi cawnpiaknak a um cu. Pa tuini ah Jesuh Khrih a kan pek hnu ahcun a vel chan ahcun hi Pathian umnak hi Pathian umnak i kan phak khawhnak ding ah hin Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng in a si. I cucu Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng in kan phan kho i cucu tuini ah hin evangelist tampi nih zeidah an ti ti si ahcun Mirang holh cun have you pray prayer an ti. Thlacamnak kha na cam cang maw an ti. Jesuh Khrih na zum cang maw ti si loin thlacamnak kha na cam cang maw ti si. I O triple C ka kai lio ah voikhat evangelist pa a ra i cauk pahnih a ka pek ve. I bia kan rak i ruah i thlacamnak have you pray prayer a ka ti. What prayer ka ti. Zei bantuk thlacamnak tiah khan ka ti. E ka dung in ka zul tiah khan a ka ti. Ka dung in ka zul tiah a ka ti. Jesuh Khrih nangmah cu ka bawi le ka khamhtu ah kan cohlan cang hei ti hrawnghrang kha a chim i a dung khan ka zul i amen a ti. You are safe a ka ti. Khamh na si a ka ti. I cucu khoi zawn cui ti uri cu khoi in dah a lak ti si ahcun Jesuh Khrih cu ka khamhtu ka bawi a si tiah na kaan na phun ahcun khamh na si lai timi kha a lak. Hihi a hmaan hnga maw? Bible Bible bia cu a si. Bible ning cu a si ko. Hi zoom loin kan hmur kan kaa lawng in Pathian ka khamhtu a si timi kan chimnak nih hin vancung ram ah hin a kan phakter taktak hnga maw? Hi zawn ṭhek hi, hi zawn Bible cacang hi tampin study kan hau timi khi ka von chim duh fawn. I ka hei chim duhmi cu vawlei cungah tuini ah cawnpiaknak tampi nih tunai i ka chim cang bantukin an timi cu vanram kainak ding ah hin vancung kainak ding ah hin ṭhatnak na tuah in na kai kho i vancung ah hin inn hmun i cawk law cuti cun Pathian sin na phan kho lai. Prayer he thlacamnak he cam law Pathian sinah na phan kho lai. Father sinah tlangbawi sinah na sualnak va phuang law cuti cun na sualnak ngaihthiam na si lai, vancung na kai kho lai hei ti bantuk hi cawnpiaknak tampi a um. I cu vialte cu zei Pathian sin cu Pathian sin cu vialte nih cu vialte hmangin Pathian sin phak an i zuamnak hi hi zawn hi zawn mipa nih hitin phiat lan in Pathian sin phak ai timh bantuk khi a si. Hi pa nih hitin Pathian sin phak ai timh bantuk khi a si. Hi pa nih hitin Pathian sin phak ai timh bantuk khi a si. I cu vialte cu hi image hi hmanthlak nih hin cu vialte cu an palh tiah ke zei ka ti lai, a reject dih hnai, an hnon dih hnai. Hi hmanthlak nih a langhtermi cu hi Pathian sin phak khawhnak ding ah hin lam pakhat lawng lawng a um i cu lam cu nichuah lei ah um, cu kutka cu nichuah lei ah um, cu kutka ti lo cun ahohmanh hika zawn hi an phan kho lo, ahohmanh hika zawn chung hi an lut kho lo timi hi hi hmanthlak nih a kan fiantermi a si i cu ve bantukin tuini ah hin Pathian sin kan phak khawhnak ding ah lam pakhat lawng a um. Cui lam cu Jesuh Khrih a si. Tui zing ah kan relmi bantukin keimah hi kutka ka si. Keimah in a lutmi cu hau paoh kham an si lai. Keimah he lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin ti dah lo na ahohmanh pa sin an phan kho lai lo a ti. Oh. Yeah. Jesuh Khrih hi hi pa Pathian sin kan phak khawhnak ding i nichuah lei i kutka hi a si. I am the gate. Kutka ka si, keimah in lut u a ti. Keimah hi lam lei biatak lei nunnak ka si. Keimah sin ti dah lo in hau pa sin ah an phan kho lai lo a ti. I Jesuh Khrih hi hi kutka hi a si. Hi ti lo hin hi zawn in hi zawn in an luh lo ahcun ahohmanh hi zawn hi an phan kho lo, Pathian umnak hi an phan kho lo. Cu ve bantukin tuini ah nangmah le keimah zong ka chim cang bantukin Jesuh Khrih ti sin ti dah loin kutka a simi Jesuh Khrih sin ti dah loin ahohmanh pa sinah kan phan kho lo. Lam a simi Jesuh Khrih sin ti dah loin ahohmanh pa sinah kan phan kho lo. I zeitindah Jesuh Khrih chungin lut timi cu voikhat ah hrin ṭhannak kong ka rak chim cang i tampi ka chim cang lai lo. I tunai ka chimmi te tlawmpal tein fiang tein von nolh ṭhan ka duhmi cu atu Africa lei ah khin pastor tampi khi an member pawl khi hlen thlahlor in hlen hna i vancung te hna inn hmun an cawkter hna i vancung ah inn hmun an cawkter hna i inn hmun an cawknak phaisa hi anmah nih an i rumnak dih. Tuini ah Bible ah a ummi cu zeidah si ti si ahcun rungrul le cirik nih an ei khawh lonak hmun, an tongh khawh lonak hmun ah nan chaw khong u tiah a um fawn. Cun biaknak dang Muslim an si ah, Buddha an si ah, a dang vialte biaknak vialte khi zeitindah vancung na kai lai tiah va hal hna law cucu ka tuah khakha ka tuah. tiah an timi lawng te an si ko lai. Cu vialte cu hi hmanthlak nih hin an hnon dih hna i cu vialte cu Pathian sin phak khawhnak an si lo timi kha cu, hi hmanthlak nih hin an hnon dih hna. Tuini ah piangthar lo pin Jesuh Khrih zum lo pin tuini ah hin thawhlawm lang thawhlawm zong hin na thaw lengmang ko lai. Vancung ah hin chaw ka khong tin cheuhra cheukhat zong hin na pe lengmang ko lai. Na belte na pianthar lo ahcun rak pe cang duh hlah. A ruang cu a lakka a si. Vancung ah chaw ka khong na ti, vancung na phak lo ahcun na ca zei am a ṭhahnem? Na ca zeihmanh a ṭhahnem mi a si lo. Na ten rak pe ko. Vancung ah inn hmun an i cawk. Na belte cu inn hmun an i cawkmi cu vancung an phak lo ahcun an ca zei am a ṭhahnem, zeihmanh a ṭhahnem lo. Zeihmanh a ṭhahnem lo. I vancung i na chawn a khon ruangah vancung ah Pathian nih menh hna lei in an kaiter lai tinak a si lo. Vancung i inn hmun na ngeih ruangah Pathian nih menh hna lei in vancung ah an kaiter lai tinak a si lo. Hi zawn lam in na lut lawnglawng ah hin vancung ah na kai kho lai. Pathian umnak na phan kho lai. Cui lam cu, cui kutka cu hau na si ti si ahcun Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih nih fiang tein a ti komi cu keimah hi kutka ka si, keimah sin in lut, keimah in lut u, khamh nan si lai. Keimah hi lam ka si, keimah hi biatak ka si, keimah sin ti dah lo hmanh Pathian sin nan phan kho lai lo tiah fiang tein a kan chimh komi cu. Te. Ṭhatnak tuahnak zong in vancung kai khawh a si lo. I James a ngan pahnih kan rel a si ah khan cun tuahsernak he tam ngai a chim. Zumhnak he tuahsernak lo cun a thi timi khi a san a tlai lo timi khi a chim. I khi Bible ca khi i fian huaha lo ahcun rel bak lo ding a si. E pialnak a si. Khi Bible ca nih khin chim duhmi a ngei. Tuchun ahcun chim kai timhmi cu a si lo. I Bible ca ah hin tuahsernak, ṭhatnak tuah timi tampi um ko hmanh sehlaw vancung kainak an si lo. I Efesa nih a kan timi cu Efesa ngam pahnih a hme pahra ah Paul nih a timi cu ṭhatnak tuah dingah khamh nan si tiah a kan ti. Vancung kainak dingah ṭhatnak tuah si loin ṭhatnak tuah awkah khamh kan si. Cu ka hei chim duhmi cu ṭhatnak tuah hin vancung kai kho a si hrimhrim lo. Mi ca i nunnak pek hin vancung kai kho a si hrimhrim lo. John nih a timi cu mi pakhat nih a hawi lei ca i a pekmi nunnak nakin dawt a pekmi nunnak dawtnak nakin a ngan deuhmi dawtnak a um kho lo tiah a ti. Cu bantukin tuini ah na hawi lei caah hin voi sarih voi riat hmanh na nunnak pe law vancung ah na kai hlei lai lo. Vawlei cungah dawtnak a ngei bikmi cu Bible bia ning cun na si kho men ko. Natin vancung na kai lai lo. Sianginn kan rak kai lio ah kan siapa he ṭhatnak tuah hi a rak zuam tukmi a si. Ani a ruahnak ahcun ṭhatnak tuah hin vancung kai a si ti hrawnghrang khin a rak ruah i a rak kan timi cu Bucho Aung San te pawl mi caah ram caah nunnak a pemi hi vancung an kai ko lai tiah hin a rak kan ti. Atu ah hin ai thleng cang hnga maw ka ti atu ah hin caan um sehlaw hong kir hong cawnpiak bak ka duh. Ṭhatnak tuah he rak i zuam tuk. Ngakṭah sinah hin rak kan kalpi. Ngakṭah sinah hin caan rak kan hmanpi. Ngakṭah he phaisa kan va hlut hna i ei awk kan va hlut hna i cuticun a rak kan zuampi lengmang. Natein a rak i fian lomi cu Jesuh Khrih lo cun cu vialte cu pakpalawng zeihmanh lo an si timi kha a rak fiang lo. Hi vawlei kan nun chung ca cun thluachuahnak kan hmuhnak cu a si kho men ko na belte in cu ṭhatnak vialte cu hi vancung ram Pathian sin kan phak khawhnak ding ah hin santlaihnak zeihmanh an ngei lo. A ruang cu kan ṭhatnak bik kan ṭhat lio bik zong khi Pathian hmai ah cun zei ka ti lai zeihmanh lo khin rak si ko. A sual kan misual ṭhiamṭhiam khi kan si ko. Kan ṭhat lio bik kan ti zong ah khin misual ṭhiamṭhiam khi Pathian hmai cun kan rak si. Ka hei chim duhmi cu ṭhatnak tuah zong in vancung kai khawh a si lo, inn hmun i cawknak zong in vancung kai khawh a si lo, cheuhra cheu khat peknak zong in thawhlawm thlaknak zong in vancung kai khawh a si lo. Vancung kan kai khawhnak ding lam cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Jesuh Khrih hi lam a si, kutka a si. Amah in lut law Amah in kal law cuticun Pathian umnak cu na phan kho lai ka phan kho lai timi kha tuichun ah sau nawn pin nan sinah thazaang von in pek hnai le theihter hnai ka von in duhmi si. Kan chimmi Pathian bia ṭha bik in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. E kan zapi kan dir hnai lai e hla maw kan sak lai? Oh. Thla thla kan cam colh lai. Kan zapi dir hna usih. Pathian na min thangṭha ko seh. Ka pa tuini ah na bia chim dingin Bawipa caan na ka pek tikah Bawipa ka minung sinak in kai chim sek. Bawipa ka Pathian ka chim dih tliktlek Bawipa ka chim dih tling tein ka chim dih khitkhet rua tiah ka ruah zong ah hin Bawipa chim loin tampi he rak tang rih ko. Aw Pathian an nunnak ah Thiang Thlarau bia chimtu Bawipa ka Pathian fiannak a petu hna le Bawipa ka Pathian minung hmurka dih hnu ah Bawipa minung thinlung ah a thar in bia chim ṭhantu nangmah run si ṭhan ko sawh. Bawipa ka Pathian na bia hi vawlei a tlak tikah Bawipa ka Pathian thil ti khawh ṭhawnnak ngei loin a lakka in vawlei ah hin a tla sawsawh lai lo i van ah hin a kir lai lo na ti bantukin Bawipa ka Pathian tuini ah ka chimmi na bia na mi hna thinlung ah Bawipa ka Pathian keimah thinlung lila zongah Bawipa a thang rian ṭuantu le Bawipa ka Pathian khua a kan ruahtertu ah Bawipa ka Pathian nangmah run hmang law kan nun a kan cawmtu ah Bawipa nangmah nih run kan hmang ko sawh. Kan i lawm tuk kan pumhnak a thar in kan i din ṭhan cang lai. Bawipa lam a kan hruaitu nangmah run si hran ko sawh. Kan ṭinnak lamthluan a ngeitu nangmah na si. Kan nunnak a ngeitu nangmah na si. Kan caan a ngeitu na si. Zeizong vialte na kut thiang chuah in chankhamtu Khrih min na sinah thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen.